Hola amigos, ¿cómo están? Espero que muy bien. Bueno, hoy les traigo una invitada especial que tiene mi rutina de cabello igual. Así que vení. Vale. Bueno, vení Valentina, que vos también tenés que aparecer. Muy bien, así. Bueno, primero... Dale. Si no sabemos algo, vamos a grabar otro. Sí. Bueno, primero tenemos que empezar poniéndonos las... Les recomiendo comprar en las farmacias las o en algunas cápsulas aromatizantes, algo así. Agarra una. No las apretes. Se rompen, ¿no? Sí. ¿Viste este cosito, vale? Sí. Lo rompemos. ¿Cómo? Abrilo. Listo. Ahora ponete el aceite. Ponete el aceite, no, en la mano. Ya me lo puse. Listo. A ver. ¿Dónde lo pongo? Acá. Nos refregamos y nos ponemos en la mano. Muy bien. Listo. Ahora nos ponemos esto, la crema. Un poquitito. Ay, Es un aceite. a ver, yo te hago primero. No, ahí está. Salió. ¿Me lo pongo en las puntas del pelo o Sí. arriba? En las puntas y en la arriba. Bueno, en las puntas y en lo de arriba. No, en las puntas, ¿Acá en las puntas? Sí. Y un poquito arriba nada más. Listo, no parece que nos pusimos otro. Ah, ya. Bueno, ¿Le sacaste bien el aceite? sí. Pero te deja un rico olor. Muy bien. Ahora yo me voy a peinar. Toma, vale. Gracias. Y nos ponemos otra cápsula. Ah, ¿Sí? No pasa nada. ¿cuántas son? Una más. Estas cápsulas. Y este es un aceite. Por todas partes y por las puntas. Mi pelo se un poco enredado, mi pelo tiene que estar desenredado. Desenredar. Mi pelo se queda un poco enredado, o sí importa si se queda un poco enredado. No importa. Yo sé hacer una masita. Muy bien, ahora nos lavamos las manos y tiramos el aceite. Ah, ponete otro aceite vos. Ah. Yo sé hacer una masa Yo también. bien blandita. Sí. ¿Cómo se hace? A ver, Es un smile. ¿qué es una esnada? No, espera, a ver, decime los pasos que hay que hacer. Hay un montón. O todavía estamos haciendo ruido y tenemos que hablar. No. Bueno, espero que les sirva nuestra rutina de pelo. Tiremos todo al tacho de basura. Muy bien. Y así nos quedan las puntas. Muy lindas. Siempre nos cortamos las puntas, ¿no? Sí. ¿Ven? Así quedan las puntas no abiertas. Lacio. Miren, No está nada enredado. el mío. El mío todavía. Tiramos todo eso. Bueno, pueden comprar cápsulas capilares fortificantes. Lo que dice ahí, dice cápsulas capilares fortificantes. Fortificantes.
Lo pueden comprar en todo tipo de farmacias para pelo, ¿me entienden? Bueno, espero que les haya gustado espero que les haya gustado el video. Y así nos quedaron estas patas. Muy bien. Y este es Pantene Control Caída de Pelo Acondicionado. Es una crema muy linda y te deja muy rico el look. Bueno, chao, corta el video. Espera, no, espera. Suscríbanse. Ay, Suscríbanse, bye. y comenten. Tenemos que hacer algo acá que diga suscríbanse. No, espero que les haya gustado. Suscríbanse, comenten y chao. Valentina, no te tenés que meter en el video. Está bien, tú corta.